РикӀиз хуш манидихъ, макьамдихъ инсан зигьуьрда тадай хьтин къуват авайди сир туш. Гзаф вахтара манияр рикӀиз гьакьван хушбур, лугьудайвал, чанди кужумдайбур жеда. Абуруз ахьтин къуват гузвайди тамамарзавай кас, адан гуьзел сес я. Къе чун ахьтин кьетӀен сес авай манидар, вичи хейлин йисара культурадин хиле зегьмет чӀугур Бесханум Гьажиевадиз мугьман хьанва. Квез и чӀаван хийирар, Бесханум Гьажиевна. Къе чаз куьне куь уьмуьрдикай, са тӀимил кьван куьне авур кӀвалахрикай суьгьбет авуна кӀанзавай. Чухсагъул, чан бала, зи уьмуьрдин рехъ яргъиди, четиндини хьана, регьятдини хьана, халкьдихъ галаз шадвилин уьмуьрдалди тухвай рехъ яз гьисабзава за. Вучиз лагьайтӀа зи гъвечӀи чӀавалай тӀуз гзаф и манидал рикӀ алай, халкьдин арада машгьур кас яз хьанвайди зун. Культурада кӀвалахиз за са хейлин вахтунда хьана, гьар йисан къене культурада кӀвалахизвай вахтунда отчётный концертар иниз-аниз фидай вахтар хьайилахъди, за хуьруьз баркаллавал къазанмишна сад лагьай чкаяр кьуна хтайди я. Захъ зурба коллектив авай тир. 50 касдихъ галаз коллектив авай тир чи культурада кӀвалахизвай. Гьана кружокарни авай тир, ана художественный самодеятельностарни авай тир. Фольклор сифте яз Курхуьрелай башламишна, рагьмет хьайи Марал Магомедовнади лагьана, фольклор бес лагьана, на башламишда лагьана Курхуьрелай. ГьикӀ башламишда лагьайла, сифтена хьуьхьвер гъунар, мелер авунар, мехъерар, атӀабур-абур авуна чна, гьахьтин кӀвалахар кьиле тухвана. Ва зи уьмуьрда за и культурадин рекьикай инжикливал хьайи туш. Белки зун зи кӀваликайни инжикли хьана жеди, а халкьдикай зун инжикли хьайи туш, зун халкьдин арада хьайиди гьамиша. Зун тахьай и чи районда, и чи республикада, Бакуйрилай гатӀунна зун тахьай са чкани амай туш. За вири чкайра а халкьдин манийралди за зи гьевес хкажна, за зи сес тун тавунвай са клубни и чи районда амач, кьепӀи Кьурагь районрилай гатӀунна, Хив райондилай гатӀунна, Ахцегьрилай гатӀунна, Дахадаевский районрилай гатӀунна, Къаякентдин клубра мад зун тахьай чка амай туш, вучиз лагьайтӀа а вахтара шун-хтунар гзаф авай тир. Са вуч ятӀани башламишзаватӀа районда, альбом вручать ийизва, атӀана, атӀана, 40 йис тамам хьанва, ихьтин чкайриз зун зи рикӀин хушвилелди шана, за зи гьевес гьа клубда, гьа центрада къалайди виридаз. Ну, гьана зун гьар гьиниз зун шанатӀани, диплом гвачиз, грамота гвачиз, пулдин пишкеш гвачиз зун хтай туш. За вири кӀвалахар зи галай-галайвал тухвайди. Мад за ваз вуч лугьун, хизан зи уьмуьрда заз сифте яз чизва, заз зи кьуд аял авайди я. Ну, буба кечмиш хьана кьуд аял кьиле тухвай диде, ам дидени жезвайди я, ам бубани жезвайди я. Зи балайрал за дамах авурди я, за абур эвленмишна, дуьзалмишайди я. ГьакӀ хьайилахъди, чан дидедин уьмуьр инсандин гзаф четиндиз ва регьятдизни физвайди. Гагь ишена, гагь хъуьрена, уьмуьр фида гьар жуьреда, лугьузвайди я гафару. А мани инсандиз гьакӀ гьикӀ кӀантӀани хьуй лагьана, са мани хьуй лагьана къвезвай туш. Мани дерт хьайилахъди, мани дерт хьайилахъди, мани чуьлда комбайндал гъен гидай вахтунда, зегьметчи дидеди гъиле муквал авай вахтара, кьилер гватӀалзавай аялар яз чун чуьллера хьайи вахтара, и вахтара чаз мани къведа. Галатун аквадачир, маниди чи шадвили чак лувар кутадай гьа вахтара, чан руш. Чун гзаф бригадайра чирвал аваз, агитбригадайра шанвайди я манияр гваз. Ма зун тийижир гъвечӀибуруз белки зун чидачтӀа, чӀехибуруз зун тийижир кас и чи районда авач жеди белки. Гьа гьинал акуртӀани, Бес хала, манияр же паб туширни лугьузвайди. Гьа кар заз гзаф девлетлу я. Заз пулни аквазвай туш, заз са затӀни аквазвай туш, заз зи тӀвар кьуна, манияр язва Бес хала яни лагьайлахъ, заз шадвал артух акатзавайди. Зи уьмуьр за шаддиз тухвайди. Заз пашманвал садазни такурай, я зазни такурай, вири бахтуна акатрай, бахт вилик хьуй, инсан кьулухъ хьуй лугьузвайвал хьана. Зун бахтуна акатайбурукай хьана, чан руш. Зун культурада, чухсагъул зи райондин чӀехибуруз, зи хуьруьн чӀехидаз, зун икӀ алай чкадилай агъурна инсанриз къалазвай. Заз лагьана хуьруьн советди накь эверна, бес пахъ лагьана, 23 лагьай числадиз Аллагьди гайитӀа лагьана, чна са мероприятие тухузва, ви 80 йис хьанва лагьана. 80 цаз лагьана чна райондайни гъана лагьана, чна мероприятие тухузва ви уьмуьрдиз. Чан хва, чухсагъул, зун рикӀел атай, рикӀиз кьей ви лагьана за, зун элкъвена хтана. Уьмуьр хьанва, 80 яшар. ГьакӀ хьайила хьи, туькӀуьрзава бул суфраяр. А суфраяр гьазурзавай, сагъ хьурай зи балаяр. За икӀ лагьана 80 йисан уьмуьрдиз ихьтинбур гафар лугьузва. Лагь квез мад. Сагърай. Куьне и художественный самодеятельностьда гзаф чкайра иштирак авун лазим я. Квел гьихьтин четинвилер гьалтна? Заз гьа художественный самодеятельностьда иштирак авуна са четинвални хьайи туш. Вучиз лагьайтӀа, за квез дихьнен лагьанай, а зи кӀваликай заз четинвал акунатӀани, а зи шадвиликай, халкьдин арада авайвиликай заз четинвал акур туш. АтӀа манияр атӀанал бригададиз шана кӀанзавай, гьазурун герек авай тушир заз. Бязи вахтара за музыка галачизни язавай тир. Бес пахти музыка гала. Бес пахти яда. Бес пахти музыка галачиз яр амалди. Ахпа зун къужда манияриз. Яда мани кӀанзава, чан руш. ПӀини тара бала, хилел чкар ама, чана чкардин бала, жуьре мугьман. Гуьгьуьлар шад бала, къизил ядгар аман, илифардай бала, кас авач ман. Бес, Халум Гьажиевна, алай вахтундин музыкадикай куь фикирар? Музыкадикай фикир лагьайла хьи, чан руш, а фикирар гзаф я. Вучиз лагьайтӀа музыка туькӀуьрзавай касди на ватандикай са шиир туькӀуьрнавани, гьа шиирни ви атӀа цензурадай акъатайла гваниз, ам гвашузва, атӀа гьа композиторди кьилив, гьа музыкантди кьилив, и зи музыка на, и зи шиир на музыкадал гьикӀ кьабулзава лагьана. Идалай вилик гьакӀ тир. Гьа шиир музыка гъана гьадал кукӀурзавай тир. АтӀанал туькӀуьрзавай композитор, музыкаяр туькӀуьрзавайбур чал вилаз акъвазва. Яраб гьа мани гвай кас чи кьилив атана, чавай гьада тӀалабна, гьа сесиниз гьам къведа жал лагьана. Абуруз яб гузмай туш, абуруз яб гузвач. Гьарда вичиз кӀандайвал гьа музыка и патахъай чудриз, а патахъай чудриз, кьуд пипӀез хкиз, са музыкани дижедайвал ийизва. Музыка лагьайла хьи, чаз идалай вилик гьана ам концертар гудай вахтунда ватандиз язвани? Ватандиз ядайла адаз вичин музыка ава кьван. Ви гуьрчегвал садахъни жеч, чан зи хайи диде ватан. И музыка пис туш кьван. Еке чуьллер галаз геж, мадни хьурай вун авадан. И мани вообще амач. Гьа музыкантдиз, атӀа музыкадиз кӀанзава, вичин кьилив гьа шиир гваз атана, гьа за кхьей шиир гьада дуьздаказ кьабулна, им и музыкадихъ галаз къвезвалдайвал. Аниз яб гудай кас амач. Гьаниз яб гузвач. ГьакӀ хьайила хьи, чи гафар санай, чӀалар санай шузва. Минетзава гьа музыкантрузни. И музыкадин патахъайни азербайджанский музыкайрал азербайджанский язва. Вучиз азербайджанру чи лезгидал язвач, вучиз азербайджанру музыка чна язва? Чаз ава кьван музыкаяр. Анал вири дуьньядиз машгьур Маина Саидовнадин хьтин музыкаяр низ ава кьван? Гьи мани гьада вилик тухвана эцигайтӀани, 5 минут жезвай туш Маинади гьадаз музыка туькӀуьрна, мад тухвана. Я мани лугьузва ваз. Ваз мад вуч кӀанзава, вучиз музыка кутазва на Азербайжан патаз? Вун Азербайжанда авай туш кьван, вун и районда авайди, Сулейман-Стальский районда авайди. Чаз хъсен композиторарни ава, чаз хъсен шаирарни ава, хъсен Сажидин хьтин кьил ава районда. Виридахъ галаз хъсен мярекат тухуз, дагълар, кӀамарда лагьана, чуьлда авай кас я гьам, чухсагъул гьадаз. Гьадахъ хкай чуьлдин гьа гафариз мани туькӀуьрзава Маина Саидовнади. Гьахьтин билбилдин сес авай зи вахаз чухсагъул ирид сеферда лугьузва за. Чун хьтинбур гьада рекье турди. Чун хьтинбур рекье турди. Чаз гайи тербия Маина Саидовнади чи рикӀелай чун рекьидални шудай туш. Чун гьа каледа авай шейибур я. И рекьяй куьн алад, им дуьз рехъ я, атӀа рекьяй куьн шумир лагьана, гьа рехъ чна кьилез тухвай инсанар я. Вучиз, чан руш, гила ихьтин девирар хьанва кьван. Исятда музыкадал машгъул инсанар гзаф ава районда. Гьабуру и музыка гуьнгуьниз хтун патал гьихьтин серенжемар кьабулна кӀанда куь фикирдалди? Чи фикирдалди, гьа музыка туькӀуьрзавайбурузни са кьил хьана кӀанда. На ваз кӀандай музыка, атӀади вичиз кӀандай музыка хьана кӀандач. Гьа чпи туькӀуьрнавай гьа музыка, и чна язавайди дуьз яни лагьана, гьа кьиливай хабар кьуна кӀанда. Гьада нагагьда ам дуьз туш на язавай музыка, ада атӀанлай туькӀуьрна кӀанзава, инлай туькӀуьрна кӀанзава лагьайтӀа, гьада гьам совсем яна кӀанзавач. Язва гьабуру. Язва, кӀанзава яриз. Жегьилар я, яз кӀанзава. Ну, чи вахтар алатнамач, чан руш. Чи уьмуьр гьа лезги манидалди, фольклордалди, халкьдин арада чкӀанвай куьгьне адетар арадал хкуналди машгьур хьанвайди. Гьа вахтара Махачкъалада концерт гудайла хьи, Бес халу Гьажиева акъудзава сегьнедиз лагьайла, лезги виридаз чизва зун, фольклорни гьа манияр я лагьайла хьи, зун хкаж хьана, заз диплом багъишна. Гьа и маниди, лезги маниди. Зун ирид цавариз хкажайди. Гьи мани тир ам? Гьа и за язва, исятда яр мани. Исятда яр мани. Бес халу Гьажиевна, жедачни квевай мад са сеферда мани лугьуз? Лугьуда ман, чан руш. Заз манияр, бала, гзаф чида гада, ягъайтӀа за, бала, хуьр кӀватӀалдай. Зун квелайни, бала, фендигар я гада, заз куь хатур, бала, хазда кӀан яй. Икьван кятда язавай манияр зегьметдихъ галаз алакъалу тир. Я. Исятда квевай вуч лугьуз жеда? Исятда ахьтин зегьмет я завода амач, чан руш, зегьмет чӀугвадалдайвал, гьана гьада винпил къачузва, гьада са мани ядалдайвал, я фабрика амач, я никӀе женг ийидай паб аквазмач, я алакь гваз салавай дишегьлияр аквазмач. Ваз за квекай лугьуда кьван, гьа комбайндал гизвай гьанал я никӀе авай къуьл я, гьам хкизвайди я, мад а зегьметдиз къимет гудай касни амай туш. Зегьмет чӀугвазва на лагьана, адаз къиметни амай туш. Вучиз лагьайтӀа гьарда вичиз икьван, икьван ликӀ-ликӀар кьуна, инай хьайи зиди я ваз гудач, ам за базардал тухвана, за гьам кьвед-пуд къиметдай артух гуда лугьуз, гьа ихьтиндаз мани квез къведа кьван. Ну, исятда алай вахтунда чи манидаривай туькӀуьриз жеда эхир. Чи муаллимриз, чи духтурриз. Жеда. Жеда, я. Гьамишалди рушариз, рушарин тӀарариз туькӀуьриз. ТуькӀуьриз тӀарариз. Инлай гафуна, язва манияр, ви тӀвар кьазва, зи тӀвар кьазва, атӀа тӀвар кьазва. И тӀвар кьуна вучиз язва мани, гьам авай, гьа акъатзавай, гьа идарадиз я гьа мани. Ам гьинай акъатзаватӀа, ада гьинал кӀвалахизватӀа. Гьадаз яна кӀанзава мани. Гьада образ гана кӀанда ман, гьа дишегьлиди. Я, я. Гьадакай мани ягъиз кӀанзава хьайитӀа. Гьа, гьанал я, гьа аман гьакӀ я. Идалай виликай манияр тир Иранда савдада аваяр. Иранда савдада аваяр гьам ирид сан къене хтаначалда, гьа гада ирид йис хьаналда гьа чуьллера, гьа и рушаз са кавушар кӀамаз адавай хквез хьайи тушалда. Ахпа гьадаз мани янавайди я Иранда савдада аваяр. Ихьтин куьгьне манияр, ихьтин куьгьне девирар, гьабур чи кӀвачера кутунни дуьз туш. Гьам кьиле тухун, ам чи бахт я. Яни кьиле исятда авай жегьилриз гьам тухуз алахъиз кӀан хьайитӀа, гьам абур бахт я. Ада ваз вуч лугьуда, чан руш? Квевай куь хизанрикай мадни вуч лугьуз жеда? Квез шумуд хтул ава, птул ава? Куьн квел машгъул я исятда алай вахтунда кӀвале? Зун алай пенсияда авайди ял язавай вахтунда заз кӀвалени секинвал кӀандай туш, я за зун яшдиз атанвани лугьузвай туш. Зи уьмуьрдал зун шад я. Зун гьинал шадвал аватӀани, гьа шадвилик иштирак кутаз, зи пай кутазвай кас я. Ну, кӀвалин кӀвалах завай тавунани акъваздай туш. Саларухъни гелкъвезва, таралай пӀинидизни килигзава. Ахпа гьа пӀинияр гана, гьабурухъ гьахьтин аялар рекье твадай севдеярни кьиле тухузва. Ну, ихьтинбурни тахьана жедач чун, гила дижезва, жедач завай лугьудай хьтин чкадал гьелелиг тахьанвач. Ахпа аялар заз кьуд аял ава, зи кьуд аялриз гьардаз пуд-кьуд аял ава, муьжуьд хтул ава, 10 птул ава. Заз ибурухъ машгъулни хьана, масанихъ акъуждай абурни авач. Зун зи хтулрал, птулрал гзаф шад я. Гьабур бах, бах, бах лугьуз зи гуьгъуьнай акъудзавач. Гьабур зи бахт я заз Аллагьди ганвай. Гьабур заз авачиртӀа, зун кьуьзуьн хьун мумкин тир. Заз кьуьзуь жедай мажал авай туш. Кьуьзуьд лугьунал зун гьич рази туш, вал зи жегьил рикӀ ашукь я, жейран, вал зи жегьил рикӀ ашукь я, жейран. Бес, Халум Гьажиевна, куьне алай вахтунда ингье 80 лагьай йис къаршиламишна. Квез авани ахьтин куь яратмишнавай шиир авани квез, мани авани куь 80 йисаз? Буюр, кӀела. 80 йисаз за туькӀуьрай шиир ава. Дилавар мез сиве авай бахтун къеле я зун, хтулрин, птулрин чим гузавай диде я зун. Бахт апайдай экуьн сегьер, зун бахтунин кьиле хьана, зи ширин мез сиве авай халкьдихъ галаз вине хьана. Зун паталди рикӀел атай, рикӀел атай рикӀиз кьий куьн, мубарак я заз зи уьмуьр, цуьквер авай гъилиз кьий куьн. Азиз ватан, зи хайи чил, бахтлу я зун, шад яз и гуьгьуьл, атӀудач гьич вахъай зи вил, Кур хуьр я зи хайи ватан. Четинвилер эх авуна, манидалди рехъ авуна, умудар герчек авуна, уьмуьрдикай кхьизва за. Уьмуьр я зи 80 яшар, туькӀуьрнава бул суфраяр. Мубарак я дидедиз, гьазур я зи балаяр. Уьмуьрда зун рази я, зун сегьнедин гъед хьайиди я, халкьдихъ галаз зун чуьллера шадвилериз хьайиди я. Чухсагъул, Бесхалум Гьажиевна. Бубайрин мисалда лугьуда, ич тарцивай яргъаз аватдач лагьана. Чаз чизвайвал, и куь руш Селиматани ингье Кьасумхуьрел кӀвалахзава Дом культурада. Куьне гьадаз гъвечӀи чӀавалай кьулухъ куьне, заз чиз, цанва япара, гьамишалди манияр ягъиз. Эхь, чан руш. Гьахьняй гьада гьахьтин рехъ кьабулнани, тахьайтӀа вуч себеб вуч я? Эхь, чан руш, гьам чи кӀелна куьтягьна хтайла хьтин, муьжуьд лагьай класс кӀелна куьтягьна хтайла, адаз за лагьана, чан диде, захъ галаз лагьана за, Кьасумхуьруьн культурада кӀвалахидан. Абуру зун кьабулдан вах лагьана, 16 йис авай аял тир. Эхь лагьана за, за кьабулиз тада. Рагьмет хьайи Касумов Альберта ам кьабулна гьаниз. Ахпа гьада, чухсагъул зи аялдиз, ада гьа дидедин рехъ давамарна. Дидедилайни артух давамарна. Дидедиз вичин куьгьне девирдин адетар авайди. Ада вичин гьа цӀийи адетар, ада вичин цӀийи къайдаяр, вуч сегьнеда тухунар, дуьздаказ вири галай яр, дустар, коллективдин арада вуч дуьз тухвай аял яз. Квезни чида жеда, белки гила мукьвара куьн хьанватӀани, ну гьам гьа зи коллективдиз чизвайди аял чӀавалай тӀуз тухудалди гьана кӀвалахунвай аял я. Уьмуьр адан гьа культурада шанвайди. Масанухъ ада кӀвалахуна шанвай туш, гьана гьам хкаж хьанвай аял я зи. Вирида балаяр бахтлу хьуй, куьнни бахтлу хьуй, чан аялар. Зун паталди къе и гатун къуз атана, гьа и тарак захъ галаз са куьрелди суьгьбет авуна, квез чухсагъул, зи кьилин дамах я, куьне зун саймишна, и стулдихъ атана ацукьна. Заз идалай бахт мад авай туш, зи райондин чӀехи коллективризни, зибуруз виридаз чухсагъул, гьазур рикӀел атана, гьамиша атун авурди я. Бабаханов Майрудинан кваз лугьузвайди, гьар суварар тухудайла, Селимат, бахт иншаллагь лугьуз. Къвезвайди я, чухсагъул чпиз, чпин рикӀиз регьят хьуй, Аллагь чан. Чухсагъул квезни авур суьгьбетдай, къуй куь 100 йисан яшарихъ агакьрай. Зи яшар вуч фад катзава, амма хьанач вахтар зун. Зи яшар вуч фад катзава, амма хьанач вахтар зун. За умудар мад кӀватӀзава, уьмуьрдикай гьич хьанач зун тух. За умудар мад кӀватӀзава, уьмуьрдикай гьич хьанач зун тух. Рехи жемир куьн зи чӀарар, чанда амаз чӀехи къастар. Рехи жемир куьн зи чӀарар, чанда амаз чӀехи къастар. За умудар мад кӀватӀзава, уьмуьрдикай гьич хьанач зун тух. За умудар мад кӀватӀзава, уьмуьрдикай гьич хьанач хьи зун тух.